Kai Edwards. Mae yna gyfle fan hyn i Llandudno! A gol gynnar! 5 munud ar y cloc. Y tîm cartre ar y blaen. Y bel cael ei chodi i'r llinell flaen. Ac Adam Stevens yn manteisio gol gyntaf Llandudno. Mi nath Ajibola yn dda i gadw'r bel ar dir y chwarae, ond dim ond ildio'r meddiant i Harvey Bennett. Mar. Cyfle am yr ergyd, yr ergyd o bell! Fymryn heibio'r postyn, cyfle arall i Landudno ar y gwrth ymosodiad. Stevens a'r cliriad i Landudno. Ajibola i fewn amdani, Ajibola ar ergyd ac i gefn y rwyd! Hyfryd! Latif Owolabi, Owolabi o Ongylem. Efo chwarter awr o'r gêm wedi chwarae, mae hi yn gyfartal. Stevens yn gry. Cyfle gan Mar, o, am arbediad. Arbediad rhagorol gan Jack Flint, y foli gan Ben Mar. Mi oedd angen y cyffyrddiad, oedd angen mynd am y gornel ucha. Jack Flint. Loabi. A bel yn ôl edrych i lwybr rhediad Tunde o Loabi. Ail gol o na ddo wir. Oh! Sut ar wyneb y ddaear y methodd Tunde o Wolabi y cyfle yna. Benderfyniad y fan hyn gan Mr Livesey. Mae o'n cael ei alw draw at y sgrin VAR. Mae Mr Livesey yn pwyntio at y smotyn. Joe Mulkin i roed y Flint ar y blaen. Mi oedden nhw ar ei holau hi. A mae hwnna'n mynd i gefn y rwyd. A mae Joe Mulkin wedi roed y Flint ar y blaen. Anthony Stevens, capten Llandudno. Rownd gornel to Aidan Higgins. Higgins ar croesiad o bron! A thwyllo Jack Flint ar ei bostyn gosa. 7 munud o'r ail hanner wedi chwarae'r capten Stevens, Anthony Stevens ar y gic gornel. Flint yn clirio'r bel. Yn cyn belled ag Iwan Cartwright, dyma Higgins. Higgins yn isel y tro. O, oh, no, mi oedd angen yr arbediad. Yr arbediad gan Jack Flint. Ac uh, dihangfa i'r Flint, cyfuniad o'r golwr a'r trawst. Mendes, mi geiff o gyfle arall dan bwysau gan Ben Marr. Isaac Modi, Modi, croesiad ar peniad fymryn heibio'r postyn. Dyma Anthony Stevens. Sodiad bach gan Harvey Bennett, ond y meddiant gan y Flint. Malkin i fewn ond ni ar gwyriad yn disgyn i Owolabi. Oedd Owolabi ddim yn cam sefyll. Owolabi! Mae wedi mynd â hi rhy bell. Mae wedi mynd â hi yn rhy bell. A mae'r cyfle wedi mynd i Tunde Owolabi. Mi oedd o'n cam sefyll. Anthony Stevens unwaith eto i chwipio'r bel yn ddofn unwaith eto rei pwys ar y golwr o mi nath Jack Flint yn dda mi gafodd o ddwrn gadarn a tona Weaver Ross Weaver bel yn tasgu at Mark Williams a mae'r eilydd di fod di bod ar y cae ers 2 funud a mae'r hen ben Mark Williams mae o'n gwybod yn iawn lle mae cefn y rhwyd A mae'n gyfartal unwaith eto, Llandudno 2, Flint 2. Pwy sydd yn mynd i chymryd ti? Mae'r sydd yn camu fyny. Gadael i Stevens! A mae'r golwr wedi gollwng hi! A wedi dwyn i ma Mark Cadwaladr! Mae o mlaen fel eilydd. Mae yna 90 munud a 92 munud a hanner ar y cloc. Mae Llandudno wedi dwyn y triphwynt.